وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد، قال kesembilan, jalan yang menjadikan sebab mereka sabar memikul qadar Allah Subhanahu wa ta'ala dan suruhannya adalah kerana wajib mengerjakan apa yang difardukan oleh syarak agar tidak dikenakan azab dan memperoleh pahala yang mana ia terbahagi kepada 4 perkara. Pertama, berbuat taat. Apabila anda mengerjakannya, maka ada hak ke atas anda melihat pertolongan dan bantuan Allah Subhanahu wa ta'ala ke atas anda. Ini kerana jika tidak ada bantuan Allah Subhanahu wa ta'ala, nescaya anda tidak mampu melakukannya. Yang kedua, jika jatuh, yakni terjadi kepada anda perbuatan maksiat, maka ada hak anda beristighfar dan bertaubat daripada kemaksiatan dosa itu. Ini kerana jika anda tidak bertaubat, nescaya anda akan mendapat azab di dalam akhirat, atau Allah Subhanahu wa ta'ala akan menimpakan bala ke atas anda di dunia ini. Yang ketiga, jika tertimpanya bala ke atas anda, maka hak ke atas anda ialah sabar agar mendapat pahala. Ini kerana jika anda tidak sabar, bala itu tetap juga terjadi dan tidak akan hilang pada anda jika belum sampai waktu sembuhnya. Yang keempat, apabila anda mendapat nikmat dan rezeki, maka hak ke atas anda ialah bersyukur. Kerana Allah Subhanahu wa ta'ala ada berfirman dalam surah Ibrahim ayat 7. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. La in syakartum la azidannakum. Artinya, demi jika kamu berterima kasih, pasti ku tambah nikmat yang ada padamu. Ke-10, jalan penyebab mereka sabar memikul qadar Allah Subhanahu wa ta'ala adalah kerana mereka mengetahui bahawa di dalam bala dan qadar itu ada banyak kurniaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini kerana setiap bala itu ada padanya rahmat yang diletakkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam surah Al-Baqarah ayat 216. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa 'asa an takrahu syai'a wa huwa khairul lakum. Artinya, dan boleh jadi kamu benci akan sesuatu sedang ia lebih baik bagimu. Surah Al-Baqarah ayat 216. Malahan orang yang ditimpa bala itu, orangnya bukan orangnya,
orang yang ditimpa bala itu hilang keinginan syahwat dan nafsunya lantaran terasa hina. Orang yang hina itu mendapat pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Ali Imran ayat 123. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walaqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adhillah, ayat selepasnya. Sesungguhnya Allah telah menolong kamu ketika yakni peperangan Badar, peperangan di Badar. Sedangkan kamu adalah yakni pada ketika itu orang-orang yang lemah, ya, orang-orang yang lemah hina. Surah Al-Imran ayat 1, 2, 3. Okey. Nah, kita sambung sikit lagi berkaitan dengan berkaitan dengan perkara-perkara atau sebab-sebab yang membolehkan kita melalui qada, qadar, takdir Allah Subhanahu wa taala dalam kehidupan kita dan tidak merosakkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Iaitu secara ringkas. Mungkin kita sebut berulang-ulang dan berbeza-beza, kan? Nah, tetapi tetap konsepnya sama saja. Konsepnya sama saja, yaitu musannif mau mengajar kita langsung maupun tidak langsung supaya kita dalam menjalani kehidupan dan berdepan dengan qada, qadar, takdir Allah Subhanahu wa taala, bertambah baik hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, bertambah bagus hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala sampai kita kembali, ya, sampai kita kembali menghadap Allah Subhanahu wa taala. Nah, mudah-mudahan itu terjadi pada kita. Mudah-mudahan berlaku kepada kita. Ya? Amin ya rabbal alamin. Dan kita telah melalui perbincangan sampai ke 8 perkara. Nah, kita ada lagi 2, 1 ke 9 dan ke 10. Yang pada keseluruhannya, Khalid sebut sudah ya, pada keseluruhannya tiada lain melainkan ilmu. Ya. Pada keseluruhannya tiada lain melainkan ilmu. Nah, itu. Jadi dasar yang telah kita kemukakan sebagai usul kepada pengajian kita, ada 4 perkara yang menyampaikan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, ya kan? Ada 4 proses yang perlu dilalui untuk kita sampai dengan makna sempurna hubungan, ya, dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama adalah ilmu. Nah, kita belajar sudah itu. Yang kedua adalah sedar diri. Yang ketiga adalah Allah terima diri. Dan yang keempat, sempurna hubungan dengan Allah SWT. Nah, itu prosesnya. Jadi, berdasarkan kepada kitab kita yang sedang kita bincangkan ini, yang musannif tidak menggambarkan proses itu. Tetapi musannif menyebutnya secara teks, ya, secara tekstual. Dan kemudian pengalih tulisan ini, ya. Nah, dia menyusunnya dalam bentuk nombor. Nah, ini memudahkan kepada kita, itu kan? Dia menyusunnya dalam bentuk nombor dan musannif membentangkan kepada kita 10 perkara ataupun hal yang perlu difahami, gitu kan? Perlu difahami. Nah, di situ terkait dengan ilmu. Ya, perlu difahami yang menjadikan kita nantinya dapat menerima dan melalui qada, qadar, takdir Allah Subhanahu wa taala. 10 perkara yang perlu difahami, gitu kan? Yang nantinya akan menyebabkan kita dapat menerima dan melalui qada, qadar, takdir Allah Subhanahu wa taala. Nah, memahami itulah terkait dengan ilmu. Nah, jadi walaupun dikemukakan kepada kita 10, mungkin 20 yang lain, mungkin 30 yang lain, ya, poinnya, tetapi semuanya menjurus kepada satu, yaitu ilmu, ya. Faham tak? Nah, okey. Terus kita, ya. Kata musannif ke-9, jalan yang menjadikan sebab mereka sabar memikul, ai menerima dan melalui.
Itu pencerahan kita ya. Memikul ay menerima dan melalui qadar Allah, qadar. Nah, kita sekalikan saja qada, qadar, takdir. Qada, qadar, takdir Allah Subhanahu wa taala. Dan suruhannya, nah kalau suruhan itu sebahagian daripada perintah, ya. Nah, apabila kita menyebut perintah, nah itu lebih umum ya. Perintah, nah bukan perintah. Nah, perintah ya, kita sebutkan perintah. Nah, perintah ada berapa? Sofia, 2, apa? Nah, suruhan dan larangan. Jelas ya? Nah, jadi di sini dinyatakan suruhan saja. Jadi kalau lebih bagus kita babitkan ai perintah. Nah, begitu. Memikul ai menerima dan melalui qada, qadar, takdir Allah Subhanahu wa taala, dan suruhannya ai perintah. Nah, sebut perintah saja kita paham ada 2 di sana. Adalah kerana wajib mengerjakan apa yang difardukan oleh syarak. Nah, poinnya adalah ya, kerana wajib mengerjakan apa yang difardukan oleh syarak. Ya, nah itu poinnya. Berarti kita memahami bahawa kita wajib mengerjakan, ya, wajib melakukan, wajib melaksanakan apa yang difardukan. Difardukan. Fardu di sini bukan wajib ya. Fardu di sini artinya ditetapkan. Fardu antara lain maknanya adalah tetap. Innas salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Ya. Itu di antara makna ya, makna lughahnya, makna bahasanya. Sedangkan sisi fiqh, fardu itu adalah wajib. Wajib adalah fardu. Itu di sisi fiqh ya, di sisi disiplin ilmu fiqh. Okey. Nah, kerana wajib mengerjakan apa yang difardukan oleh syarak. Apa yang difardukan oleh syarak. Nah, syarak lagi datang istilahnya. Apa makna syarak, Faz? Syarak apa maknanya? Durian. Kau ni belum habis mimpi durian lagi kah? Syarak apa maknanya? Nah, apa-apa yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Nah, itu disebut syarak. Ya, lampu merah di jalan, traffic light itu. Bilang apa, Faz? Nah, kau naik kereta, pandu-pandu kereta sampai di simpang, mana-mana simpang lah ada lampu merah, hijau, kuning. Nah, kau pun dengar orang cakap saja. Aku itu pantanganku, tahukah? Sebab itu aku bilang, bila aku tanya dia saja yang bercakap, jangan orang lain. Fahamkah? Berapa kali sudah aku cakap? Kamu sebenarnya tidak membantu. Faham tak? Walaupun pada dasarnya kamu membantu dia ketika itu, tetapi tidak membantu dia untuk ingat sampai bila-bila. Faham tak? Nah, itu masalah. Aku yang menjadi guru, aku tahu bah. Ingat ya, ketika aku bertanya kepada Faz saja yang menjawab, yang lain diam saja. Sekalipun kau pandai. Dalam pandai itu sebenarnya kau paling bodoh. Faham tak? Jangan cuba-cuba memandai bah. Pikiran kamu orang dalam poket belakangku saja. Bukan ku sombong, tapi itu realitinya, itu kenyataannya. Jadi ikut disiplinnya. Jelaskah? Okey. Kerana wajib mengerjakan apa yang difardukan, ai ditetapkan syarak, ditetapkan oleh syarak. Ya, apa yang ditetapkan oleh syarak, Mizi? Nah, iman, Islam, ihsan.
Nah, artinya apa? Artinya ada ketetapan dalam hal iman, ya, yang perlu perlu dikerjakan, gitu kan? Perlu dilaksanakan. Ada ketetapan dalam hal Islam yang wajib, yang perlu dikerjakan, perlu dilaksanakan. Ada ketetapan dalam hal ihsan yang perlu dilaksanakan, ya. Nah, itu maksudnya. Allah Subhanahu wa taala, ya, menetapkan kepada kita syariat dalam ketiga-tiga hal itu. Dan ketiga-tiga hal itulah disebut sebagai agama. Nah, orang yang beragama, orang yang berdiri pada dirinya tiga perkara tersebut, ya, tiga perkara itu. Nah, tiga perkara itu adalah syariat iman, syariat Islam, syariat ihsan. Nah, orang sebut secara kesimpulan berdirinya iman, berdirinya Islam, berdirinya ihsan. Ya, pada hakikatnya adalah syariat. Ya, begitu. Jelas ya? Okey. Agar tidak dikenakan azab, ya, agar tidak dikenakan azab dan memperoleh pahala yang mana ia terbahagi kepada 4 perkara. Nah, ini sekurang-kurangnya sekurang-kurangnya pandangan, pemikiran, akal orang awam. Ya, sekurang-kurangnya. Jadi sebab kita dapat memikul, sebab kita dapat menerima dan melalui qada, qadar, takdir Allah SWT tanpa merusakkan hubungan kita dengan Allah SWT, antara lainnya adalah kita memahami, ya, kita memahami ketetapan syarak, gitu kan? Kita memahami ketetapan syarak yang menuntut kita melakukannya, melaksanakannya, ya, yang memberi faham kepada kita berdosa jika meninggalkan, gitu, ya, dan mendapat pahala atau kebaikan apabila dilaksanakan. Nah, kefahaman itu atau ilmu itu, ya, menjadi sebab, ya, juga menjadi sebab kepada kita dapat atau boleh menerima dan melalui qada, qadar, takdir Allah SWT, dan tidak merusakkan hubungan kita dengan Allah SWT, ya. Nah, jadi sedar atau tidak, orang-orang yang rusak hubungannya dengan Allah SWT, nah, mereka antara lainnya tidak memahami ini, kan? Nah, jika mereka memahami tetapi mereka masih masih bercanggah dengan Allah SWT, nah, itu derhaka namanya, itu maksiat namanya. Faham tak? Nah, Walid lebih cenderung kepada tidak memahami. Walaupun ramai juga yang memahami, banyak yang memahami dan kemudian menderhaka. Nah, yang tidak memahami pun banyak juga. Ya. Faham tak boleh sebut? Nah, Walid tes sebab kamu orang faham atau tidak. Dalam banyak keadaan kita dibentangkan, bukan banyak keadaannya, kita pun bentangkan begitu juga. Amaliyahnya didahului oleh Islam, betul? Ilmiahnya saja didahului oleh iman, betul? Amaliyahnya didahului oleh Islam. Nah, seolah-olah Islam yang meliputi hal yang lain. Islam yang meliputi iman, Islam yang meliputi iman dan ihsan, seolah-olahnya begitu. Nah, ini terkait apa? Ini terkait amaliyah, terkait pelaksanaan. Nah, sejauh mana kamu orang paham, ya? Sejauh mana kamu orang paham amaliyah? Ilmiah satu hal, ya. Sejauh mana kamu orang paham amaliyah? Nah, sebut amaliyah, nah, Islam meliputi. Islam yang meliputi. Nah, apabila Islam meliputi, kita memahami bahwa Islam itu pertama mengucap 2 kalimat syahadah sampai terakhir yang kelima adalah menunaikan fardu haji jika kita mampu kepadanya. Faham tak? Nah, jadi seolah-olah ya, kekuatan beragama itu letak pada Islam, seolah-olah dalam praktisnya. Ihsan tetap di tempatnya. Ya. Boleh nampak kah? Ini amaliyah, ya. Ini amaliyah. Nah, berarti seolah-olah Islam itu yang menjadi kekuatan kepada hal-hal yang lain. Betul kan?
dalam konteks amaliyah, Islam menjadi kekuatan. Islamlah yang menjadi benteng-benteng, ya, yang mempertahankan iman dan ihsan kita. Nampak tak? Nah, sekarang fakta ini perlu dibawa kepada andaian akal kita. Dan di situ menggambarkan kita faham, ya. Nah, coba andaikan. Sebut saja Islam berarti rukun yang 5. Rukun yang 5. Faham sudah? Nah, andaikan bagaimana rukun yang 5 ini menguatkan struktur agama dalam diri kita. Ini struktur agama, ya. Nah, ini struktur agama. Bayangkan, nah, sisi ilmunya, iman menguatkan struktur agama kita. Itu sisi ilmu. Nah, itu tidak dapat dinafikan, ya. Nah, sisi praktisnya, Islam menguatkan struktur agama di dalam diri kita. Nah, coba analoginya, coba pikirkannya, macam mana kamu orang mau faham itu? Bolehkah? Bolehkah? Tidak boleh. Bangkil, kau boleh faham kah? Coba kau imagine. Ya. Nah, kau mau mengandaikan macam mana? Coba beranalogi, coba bercakap. Apa yang kau faham? Boleh tak? Ya. Jangan banyak kali itu menteri-menteri saja. Beragama Islam tidak mungkin dia dapat. Kau pegang botol ini. Berdiri sini, berdiri di sini. Pegang botol itu. Kau pegang tangan mana? Tangan ini. Kau mau pegang tangan mana? Tangan itu, oke, pegang tangan itu. Kau belakang, sini belakang kau buat. Kau mau tunjuk pada semua orang ini, tahu tak? Nah, jangan pegang begitu, botol. Pegang begini, pegang begini. Nah, itu ini kosong, yang ini. Berat sikit. Nah, pegang begitu. Oke? Bukan morotan kau, bangkil. Nah, tengok ya. Tengok ya. Jari ini mewakili haji, menunaikan fardu haji ke Baitullahil Haram jika mampu kepadanya. Jari ini mewakili zakat, ya kan? Zakat. Jari ini mewakili puasa di bulan Ramadan. Jari ini mewakili sembahyang 5 waktu, dan jari ini mewakili mengucap 2 kalimah syahadah. Faham kah? Faham kah? Nah, cuma orang macam itu. Nah, jari ini mewakili apa? Haji ke Baitullahil Haram. Jari ini zakat. Jari ini puasa Ramadan. Jari ini salat 5 waktu. Jari ini okey. Sekarang bangkil, kau buka jari ini. Jatuhkah? Ini agama, Pak. Ini agama. Botol ini diandaikan sebagai agama. Okey? Nah, lepas jari ini, jatuhkah agamamu? Ini tutup dulu, ini tutup dulu, ini saja. Okey. Man istata'ta ilaihi sabila, jika kau mampu kepadanya. Nah, jika kau tidak mampu, ya, gugur sekalipun, nah, agamamu masih tidak jatuh, betul? Faham tak? Jelas ya? Nah, buka jari ini. Apa itu? Zakat. Zakat mungkin saja jika kau mampu, kau wajib mengeluarkan zakat.
Ya, cukup haul dan syaratnya. Nah, sisi lain, kau mungkin menjadi penerima zakat. Betul kan? Nah, kau pun miskin saja, papak dana saja. Macam aku juga, misalnya kan. Nah, ketika itu, kita menjadi orang yang layak menerima zakat. Betul kan? Nah, agama tetap tidak jatuh kan? Sekarang kau lepas yang ini. Apa itu? Puasa Ramadan. Nah, puasa Ramadan pun ada keringanannya. Ya, jika kau sakit dan sebagainya, nah boleh diganti dengan hari yang lain. Betul kan? Nah, berarti ada keringanan yang sangat besar. Bahkan jika kau meyakini tidak mampu untuk berpuasa dan tidak mampu untuk menggantikan pada masa yang lain, nah ketika itu kau boleh membayar fidyah dan sebagainya kan? Sebagai gantinya. Betul? Nah, tinggal lagi 2 kan? Nah, kau lepas yang ini. Nah, tidak kuat sudah. Kan? Yang ini apa? Salat 5 waktu. Betul kan? Nah, ketika salat 5 waktu terlepas, nah, agamamu tidak kuat sudah. Ini tidak kuat ini. Sangat tidak kuat sudah ini. Betul kan? Nah, kau lepas yang ini. Nah, paham sekarang? Paham ya? Nah, itulah agama. Dan kenapa, yang paling penting pada kita ya, kenapa dan mengapa dalam amaliyah, nah Islam meliputi hal yang lain dalam strukturnya. Paham tak? Nah, Islam itulah yang menyebabkan agama teguh pada kita. Ya, pegang sekali lagi bangkil. Ya. Nah, bangkil genggam teguh-teguh. Nah, dia mengucap 2 kalimah syahadah, dia solat 5 waktu, dia puasa Ramadan, dia apa? Dia mengeluarkan zakat, dia mengerjakan haji. Jika belum lagi dia berniat-niat sudah mau mengerjakan haji. Betul kan? Nah, ketika keadaannya berpegang begini, maka agama itu teguh, betul? Betul kan? Paham tak? Nah, kalau sudah lucut semuanya, berarti jatuhlah agama, gugurlah agama daripada diri kita. Paham tak? Nah, itu bah analoginya. Jangan ambil botol ini, aku yang punya. Paham sudah? Nah, begitu bah. Ya, terlanjur kita bercakap tentang itu. Ya, sekurang-kurangnya ini satu perkembangan ya. Okey. Jadi kata musannif yang ke-9 ini, ia terbahagi kepada 4 perkara. Apa maksud terbahagi kepada 4 perkara? Nah, yang kita makingkan itu tadi. Kerana wajib mengerjakan apa yang difardukan oleh syarak agar tidak dikenakan azab dan memperoleh pahala itu. Ya. Jadi poin itu, daripada poin itu muncul 4 perkara. Dalam arti kata yang lain, nah, kita dapat memahami 4 perkara. Okey, yang pertamanya berbuat taat. Nah, perkara yang pertama ya, daripada kita memahami wajib mengerjakan apa yang ditetapkan oleh Allah SWT dan Rasul, wajib mengerjakan apa yang ditetapkan oleh syarak. Jika tidak mengerjakan, kita kena azab. Jika mengerjakan, kita dapat pahala, dapat kebajikan. Nah, hasil daripada situ, musannif mengemukakan 4 poin, 4 perkara. Nah, yang pertama berarti kita memahami ya, ataupun kita menyedari wajib berbuat taat. Ya. Kita memahami atau menyedari wajib berbuat taat. Nah, berbuat itu boleh saja dengan makna melakukan, ya, melakukan ketaatan itu. Ya. Apabila anda kamu mengerjakannya, nah namanya berbuat taat. Apabila kamu mengerjakannya, maka ada hak ke atas kamu memperlihat pertolongan dan bantuan Allah Subhanahu wa taala ke atasmu. Nah, yang namanya taat, menurut musannif kitab kita, yang namanya taat itu, nah di sana orang yang mengerjakannya, melakukannya, melaksanakannya, ya, ada hak ke atas kita, ada hak ke atasnya melihat pertolongan dan bantuan Allah Subhanahu wa taala kepadanya. Nah, dalam arti kata yang mudah, ya, orang yang taat, nah dia mendapat pertolongan dan bantuan Allah Subhanahu wa taala. Ya, berbanding orang yang bermaksiat. Lawan taat adalah maksiat kan?
Nah, orang yang maksiat dapat pertolongan siapa? Dia dapat pertolongan hawa nafsunya, dan dia dapat pertolongan syaitan, dapat pertolongan iblis. Nah, itu. Ya, pada bila-bila masa dan pada keadaan apapun. Gitu. Okey. Ini kerana jika ada bantuan Allah Subhanahu wa taala, nescaya jika tidak ada bantuan Allah Subhanahu wa taala, nescaya kamu tidak mampu melakukannya. Nah, jadi itu kesedaran namanya itu. Ya. Itu di atas dari ilmu sudah. Dipanggil kesedaran. Nah, istilah kita sedar diri. Ya. Nah, artinya apa? Artinya kita sedar bahawa tanpa pertolongan dan bantuan Allah Subhanahu wa taala, nah, kita pun tidak dapat melakukan suruhannya dan meninggalkan larangannya. Nah, berarti kesedaran itu menjadi kunci untuk kita berbuat taat. Ya, berbuat taat, melakukan ketaatan. Nah, begitu. Taat terkait rapat dengan perintah, ya. Nah, itu. Okey. Yang kedua, jika jatuh terjadi, yakni terjadi. Nah, jika jatuh, yakni terjadi kepada kita berbuat maksiat. Ya. Jika terjadi kepada kita berbuat maksiat, maka ada hak kepada kita beristighfar dan bertaubat daripada kemaksiatan dosa itu. Allah Subhanahu wa taala atas nama rahmat, atas nama pertolongan, atas nama bantuan, atas nama rahmatnya kepada kita hambanya, nah, dia membuka pintu, membuka peluang yang luas kepada kita untuk beristighfar, bertaubat daripada kemaksiatan dosa itu. Nah, itu juga perlu kepada kesedaran, ya. Tidak mungkin orang yang bertaubat tanpa ada kesedaran. Kan? Nah, jika bertaubat tanpa kesedaran, nah, itu bukan taubat namanya. Sekalipun dia melafazkan astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Ya kan? Tidak dinamakan taubat. Kerana taubat itu berkait rapat dengan sedar diri. Ya. Berdasarkan kepada firman Allah SWT, kita bincang sudah ini. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Itu kan? Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirina. Sesungguhnya Allah kasih. Innallaha, sesungguhnya Allah yuhibbu, kasih tawabin. Makna literalnya, ya, makna literalnya tawabin, orang-orang yang bertaubat. Wa yuhibbul mutatahhirin, dan Allah kasih kepada orang-orang yang membersihkan diri. Itu makna secara literal. Ya. Dan makna ini kemudian diguna pakai oleh ulama-ulama berdasarkan kepada disiplin ilmu yang berbeza. Ya. Nah, ulama-ulama fiqh menggunakan dalil ini sebagai menyatakan hukum bersuci, ya kan? Sebagai dalil yang menunjukkan kepada kita hukum bersuci. Nah, betapa pentingnya bersuci dan sebagainya. Itu kan dalil ini. Manakala para ahli usul, nah, mereka mempunyai pemaknaan tersendiri. Nah, datang kepada kita dalam disiplin ilmu tasawuf, orang-orang kerohanian, nah, mereka memaknakan dengan tawabin. Tawabin ini mereka maknakan lain, mutatahhirin ini mereka maknakan lain. Nah, lalu tawabin apa maknanya? Belajar sudah, rantau. Tawabin orang-orang bertaubat saja. Memohon ampun dengan taubat apa bezanya? Nah, disitulah kau merapu. Bila kau merapu di awal dengan tidak bertalian dengan pertanyaan,
Nah, kau merapu. Ketika kau merapu di awal, kau akan merapu, tahu tak? Nah, jadi Walid ajar sudah ini. Dalam disiplin ilmu tasawuf, tawabin ini ada maknanya tersendiri. Mutatahirin ini ada maknanya tersendiri. Nah, apa maknanya sila? Nah, aku ajar sudah. Jangan bilang aku tidak ajar ya. Hah? Nah, Walid kasih tahu ya. Ini kamu orang lupa-lupa saja. Walid 30 tahun punya belajaran pun ingat saja. Kenapa otak kamu orang sebenarnya? Kenapa? Hah? Kamu orang hisap rokok kah? Orang perempuan? Tidak kan? Nah, kenapa otak kamu orang jadi lupa? Nah, Mizi apa Mizi? Mizi ini walaupun dia hisap vape, tapi otaknya diingat tu, bagus otaknya. Nah, kalau kau ingat, kalau kau tidak ingat, kau boleh sakit juga kan. Oh, kau pun, kau dapat dari mana makna tu? Ya, nota kau, ada nota kau. Nah, kau buka nota kau tengok. Nah, siapa yang ada nota boleh tengok. Nah, sebab itu Walid bilang nota perlu dijaga, tahu tak? Nah, Walid kasih makna dulu ya. Mutatahirin inilah dimaknakan oleh para ulama disiplin tasawuf dengan taubat. Sedangkan perkataan tawabin ini tidak mewakili makna taubat. Nah, itu aku minta kamu orang cari. Ajar sudah. Lambat. Nah, sudahlah, lambat umur orang. Buang masa saja. Nah, tawabin ini dengan makna sedar diri, ya, dan mutatahir ini dengan makna taubat. Okey? Nah, Mizi hampir-hampir saya sebut tadi. Sebab itu aku bilang, walaupun dia hisap vape, otaknya bagus. Nah, kamu orang otak jadi apa sudah ni, aku tanya hisap rokok kan? Hisap belacan. Boleh jadi juga kan? Nah, itu pemaknaan yang diberi oleh para ulama ya, bukan kita ya, bukan ahlinya. Innallaha yuhibbut tawabin, sesungguhnya Allah kasih kepada orang yang sedar diri, wa yuhibbul mutatahirin, dan Allah kasih kepada orang yang taubat. Karena taubat itu membersihkan diri. Ya kan? Nah, jadi maknanya di sini, pemaknaan di sini sangat jelas sudah. Nah, sedar diri, tahu hubungannya dengan Allah. Ini antara ya. Tahu hubungannya dengan Allah. Kemudian satu ya. Yang kedua, sedar terhadap salah silapnya. Dan yang ketiga, dia panggil apa? Raji' itu kan. Istilah kitanya raji'. Dengan makna kembali. Nah, ini semua diajar sudah. Ya. Nah, taubat dengan sifat-sifatnya kita belajar sudah daripada kitab-kitab kita. 1, 2, 3, 4, 5. Nah, tidak perlu Walid sebut. Sebab itu Walid suruh ingat setiap perkara. Usul itu penting untuk diingat. Nanti kita berjumpa dalam kitab mana-mana pun kita faham saja sudah. Faham kah? Dah faham sudah Sofia? Walid ajar ke belum? Sudah. Nah, kenapa kau tidak ingat? Kenapa kau tidak ingat, Lina? Jangan bilang Walid tidak tanya. Saya ingat sudah. Jangan bilang Walid begitu ya. Aku tahu saja mana-mana kepala yang ingat, mana-mana kepala yang tidak ingat itu. Nah, Mimi pun nanti Walid tidak tanya. Kalau Walid tanya saya ingat. Kan?
Nah, jawapan itu kami pun pandai sudah dulu-dulu, tahu tak? Okey, jadi katanya jika jatuh ai terjadi kepada anda perbuatan maksiat. Dan jika terjadi kepada kita perbuatan maksiat, nah hak kita adalah istighfar dan bertaubat daripada kemaksiatan dosa itu. Ini kerana jika kamu tidak bertaubat, nescaya kamu akan mendapat azab di dalam akhirat, atau Allah Subhanahu wa taala akan menimpakan bala ke atas kamu di dalam dunia ini. Nah, kesedaran itu juga termasuk kesedaran, kan? Nah, yang pada sisi kita adalah sedar diri. Jadi kalau sedar diri berarti atas dari ilmu, kan? Nah, kita sebut sudah tadi. Okey, terus. Yang ketiga, jika tertimpanya bala ke atas kamu, maka hak ke atas kamu ialah sabar agar mendapat pahala. Yang ketiga, apabila kita ditimpakan bala, nah maksudnya di sana adalah kita dalam keadaan yang dalam keadaan yang taat, patuh kepada Allah SWT. Nah, tiba-tiba tetap ditimpakan bala. Nah, jadi hak ke atas kita adalah sabar, sabar agar mendapat pahala. Ini kerana jika anda tidak sabar, nah kesedarannya di situ apa? Jika kita tidak sabar, bala itu tetap juga terjadi dan tidak akan hilang, tidak akan hilang pada kita jika belum sampai waktunya. Nah, jadi berarti apa? Poin yang ketiganya adalah kesabaran untuk mendapat pahala. Nah, sisi lain kesabaran untuk mendapat kebajikan, di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, kesabaran itu terjadi kerana kesedaran kita. Sedarnya kita bahawa jika kita tidak sabar, nah bala itu tetap berlaku, gitu kan? Sehingga sampai masanya. Betul kan? Nah, kau mengamuk-ngamuk bila kau datang sakit gigi. Kau mengamuk untuk apa? Kan? Nah, sakit itu gigimu, yang sakit itu tanganmu. Kau mengamuk-ngamuk saja macam bangkil, mengamuk dia. Mengamuk pada apa bangkil? Betul kan? Sakit. Nah, sakit kau mengamuk lagi sakit. Nah, yang betul apa? Sabar saja, kan? Nah, dengan sabarmu, dengan redamu itu, Allah Subhanahu wa taala menggantikannya dengan pahala, menggantikannya dengan kebajikan. Begitu. Jadi tetap poinnya adalah sedar diri. Dengan keempat, apabila anda kamu mendapat nikmat dan rezeki, maka hak ke atas kamu ialah bersyukur. Nah, seterusnya, apabila kita mendapat nikmat ataupun rezeki, hak kita adalah bersyukur. Kenapa disebut hak kita di sini? Hak di sini maksudnya tanggungjawab kita. Hak di sini maksudnya tanggungjawab, itu yang paling mudah istilahnya, kan? Hak kita adalah tanggungjawab kita. Nah, sekurang-kurangnya kamu orang babit itu. Jadi hak kita, apa hak kita? Apa hak anda? Apa hak kamu? Hak kamu ialah bersyukur. Nah, itu saja. Bukan perlu ganti balik kepada Allah SWT. Allah kasih kita rezeki makan ini hari. Nah, kau perlu ganti balik kepada Allah SWT, kah? Tidak, kan? Apa yang kau perlu buat? Nah, bersyukur saja. Maha Rahman Allah, Maha Rahim Allah. Jika Allah suruh kita ganti balik, nah bangkil mau ganti balik daripada baby sampai sekarang, nah jenuh kau ganti balik bangkil. Tahukah? Maha Rahman Allah, Maha Rahim Allah SWT. Kau tidak perlu ganti. Nah, yang kau perlu apa? Bersyukur. Nah, itulah hak. Itulah tanggungjawab kita. Ya kan? Nah, yang keempat ini juga berada di dalam poin sedar diri. Orang yang bersyukur itu orang yang sedar diri. Tidak mungkin orang yang tidak sedar diri dia bersyukur. Orang yang tidak sedar diri dia bermegah-megah saja dengan apa yang dia miliki, betul kan? Sama saja yang kita sebutkan tadi, orang yang tidak sedar diri tidak mungkin dia bertaubat. Nah, jikapun kelihatan bertaubat dalam keadaan tidak sedar diri, nah itu tidak dinamakan taubat. Nah, kita belajar sudah, taubat itu berlaku secara rohaniah dan jasmaniah seiring, betul? Nah, fahamkah? Nah,
Berarti berlaku sedar diri, nah kemudian dia beristighfar. Nah itu betul. Berlaku sedar diri, kemudian dia minta ampun. Nah itu betul. Tetapi dia minta ampun dalam keadaan dia tidak sedar diri, nah itu tidak dinamakan taubat. Hal ini banyak. Orang beristighfar, dia pun beristighfar. Orang beristighfar, bertahlil sebelum makan, gitu kan. Nah dia beristighfar, bertahlil untuk makan doang. Nah itu bezanya. Sambil bertahlil itu dia kepalanya pikir, kenapa lambat sangat si imam ini? Nah kalau Mizi yang membawa tahlil itu, kenapa lambat sangat si Mizi ini? Allah, sampai 130 sudahlah. Kritik-kritik saja dalam kepalanya tu kan. Tapi dia punya istighfar lagi kuat dari kita. Kita astagfirullahalazim, dia astagfirullah gitu. Nah, jadi kita faham secara jelas ya bahawa apa? Nah, kita bercakap tentang syukur, kita bercakap tentang taubat. Nah, kedua-dua bahkan 9 sifat terkait dengan kerohanian itu tidak memberi makna apapun melainkan berdiri dengan sedar diri. Jelasnya? Nah, itu kita belajar sudah. Okey, jadi poin yang ke-9, terus lagi. Kata musannif, ada Allah Subhanahu wa taala, kerana Allah Subhanahu wa taala ada berfirman dalam surah Ibrahim ayat 7 katanya. Apa firman Allah? La in syakartum la azidannakum. Ya. Demi jika kamu berterima kasih katanya. La in syakartum diterjemahkan dengan terima kasih. Ya itu makna ya. Para ulama tetap, para ulama ya, ahli-ahli ilmu, ahli-ahli kerohanian yang berpegang dengan disiplin, mereka tidak menerjemahkan terima kasih. Mereka tetap menggunakan istilah syukur, gitu kan. Nah, sebab itu, jika kita baca kitab-kitab manapun, istilahnya adalah syukur. Sebab terima kasih itu ada keringanannya, ada kelonggarannya. Kan? Sedangkan syukur itu ada kekuatannya tersendiri. Istilah lain, para ulama mengatakan syukur itu ada karomahnya, sama seperti taubat. Dengan taubat itu ada karomahnya, syukur itu ada karomahnya, zuhud itu ada karomahnya, sabar itu ada karomahnya. Ya, nah sesiapa yang memakai pada dirinya, nah mereka akan merasakan karomah-karomah itu. Nah, itu perkataan para ulama, bukan perkataan Walid ya. Jadi kita pakai pada diri kita taubat, dan kita akan merasai karomahnya. Kita pakai pada diri kita syukur, nah nanti kita akan merasakan karomahnya. Kita pakai pada diri kita zuhud, nanti kita akan merasakan karomahnya. Demikianlah sifat-sifat yang lain. Ya, yang menjadi masalah kita tidak memakainya. Apabila kita tidak memakainya, mana mungkin kita akan merasakan karomahnya, gitu kan? Nah, kita rasa kaku saja, biasa saja, kan? Nah, padahal dia adalah bukan biasa, dia adalah perkara luar biasa. Kenapa? Karena itu adalah sifat para nabi, sifat orang-orang soleh, gitu kan? Sifat para aulia Allah Subhanahu wa taala. Jelas tak? Nah, kenapa tidak ada karomahnya di situ? Hanya saja kita tidak merasakan karomah itu kerana kita tidak melibatkan diri. Enggak? Okey. Nah, pada ayat ini disebutkan la in syakartum, demi katanya. Demi itu satu bentuk apa ya? Satu bentuk janji, ya. Demi Tuhan, demi langit, ini kan. Dalam istilah lain disebut satu bentuk janji. Ada juga yang ekstrim pada pemaknaan, nah mereka memaknakan dengan sumpah. Ya. Wal asri, demi masa. Nah, mereka menafsirkan Allah bersumpah dengan masa. Ya. Nah, itu tafsirannya. Nah, terserah kita. Kita bukan ahlinya, jadi kita mengikut saja. Okey. Jadi, lain syakartum, jika kita memakai perkataan demi itu dengan makna sumpah, nah berarti Allah bersumpah kepada kita. Sekiranya kita bersyukur, Allah akan menambahkan. Ya, begitu. Ya, Allah bersumpah, seolah-olahnya Allah bersumpah. Sekiranya kita menjadi hamba yang bersyukur, nah Allah akan menambahkan nikmat-nikmatnya. Ya, dan ayat seterusnya, wala in kafartum, sekiranya kita kufur, berarti kita tidak bersyukur. Nah, Allah berpesan, mengingatkan kita bahawa azabnya sangat pedih. Inna azabi la syadid. Ayat seterusnya.
Ya. Nah, jadi berdasarkan kepada teks ini, jika kamu bersyukur, pasti ku tambah nikmat yang ada padamu. Nah, Allah berjanji, seolah-olahnya Allah berjanji. Kita sebut begitu tadi kan? Nah, sisi lain Allah bersumpah. Bagi orang yang bersyukur, orang yang bertanggung jawab dengan syukur, nah Allah berjanji, Allah bersumpah akan menambah nikmatnya. Ya kan? Jadi kalau ditanya nikmat apa yang ditambah oleh Allah Subhanahu wa taala, para ulama mengatakan apa yang diperlukan olehmu ketika itu. Ya. Itu nikmat yang ditambah oleh Allah. Nah, kau perlu iman ketika itu, Allah akan menambah imanmu. Ya kan? Kau perlu Islam ketika itu, Allah akan menambahkan padamu kekuatan untuk melaksanakan Islammu. Kau perlu ihsan ketika itu, Allah akan menambahkan kekuatan untuk menanggung ya adab-adab ihsan itu. Faham kan? Nah, begitu. Nah, kemudian para ulama mengatakan boleh saja Allah menambahkan rezekimu dan sebagainya. Ya. Jadi pertama-tama Allah menambahkan itu. Kalau iman kita tidak kuat, lemah saja, Allah tambah kekuatan. Itulah maksudnya. Menyebabkan kita dapat terima dengan bagus. Kan? Walaupun boyfriend kita lari, nah, kita dapat terima dengan bagus. Alhamdulillah. Ya, tidak ada yang menangis di kandang kambing, tidak ada yang menangis di bawah pokok manggis. Tidak ada yang menangis di bawah pokok cempedak belakang sana. Okeylah itu. Kau jeling-jeling saja, kenapa pas? Boleh tidak cakap kau, kau macam rasa saja. Sila pun jeling juga. Atul saja tidak jeling. Dia buat-buat tidak tahu saja. Nah, fahamkah? Nah, itu surah Ibrahim ayat 7. Ya. Jadi itu terletak sejauh mana kita sedar diri. Nah, jika kita sedar diri kita, wajar kita meyakini ayat Allah Subhanahu wa taala ini, kan? Wajar kita meyakini apa yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah Ibrahim ayat 7 ini. Ya. Tapi kadang-kadang kita jadi kelang kabut, ya. Kita berada di persimpangan antara yakin antara yakin dengan Allah Subhanahu wa taala dan yakin dengan diri kita sendiri. Nah, lazimnya kita berada di persimpangan itu. Okey. Nah, habis sudah yang ke-9. Nah, kita masuk yang ke-10, kata musannif, jalan penyebab mereka sabar. Nah, ayatnya sama saja. Memikul. Nah, apa kita punya pencerahan di situ? Airnya apa, Mimi? Menerima dan melalui. Ya, itu adalah kalimat ataupun pencerahan paling rendah yang sesuai dengan kita. Ya. Jalan penyebab mereka sabar memikul air, menerima dan melalui. Ya, menerima dulu. Bukan semua orang boleh terima, betul kan? Nah, ada yang tidak menerimanya. Sesat saja, syirik saja kemudiannya. Khurafat saja dan sebagainya. Sampai-sampai jadi syirik, jadi nifak, jadi fasik dan sebagainya. Ya. Nah, jadi kita menerima. Setelah menerima, melalui. Ya. Makna melalui, menerima dan melalui di situ adalah tidak wujud percanggahan daripada diri kita terhadap qada, qadar, takdir Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu maksudnya. Nah, wali cerita sudah dengan kamu orang. Ada orang sakit sampai syirik dia. Padahal sakit itu Allah yang berikannya. Nah, adapun makhluk yang terlibat benda, hal dan perkara, nah itu tetap sebab. Kan? Sebab saja. Istilah lain disebut sebagai asbab. Jamak daripada sebab disebut asbab. Itu bahasa Arab, bukan bahasa Melayu. Sebab-sebab itu bahasa Arab sebenarnya. Ya. Jamaknya disebut asbab. Jadi banyak sebab. Ada orang yang sakit. Kenapa dia sakit? Kenapa teruk? Kencing manis. Kan? Nah, asbabnya kencing manis. Asbabnya itu, asbab macam-macam asbab. Disebut sebagai asbab.
Ya, adapun yang berkuasa mendatangkan mudarat dan manfaat itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Jelas itu. Ya, itu akidah kita. Jadi sebab sabar memikul ai menerima dan melalui. Ya, kerana kita posisi kita menerima dan melalui. Melalui apa? Qada, qadar, takdir. Nah, perbincangan kita nanti walaupun kita menyebutnya 3 seiringnya qada, qadar, takdir. Adapun perbincangan terkait adalah qadar dengan takdir. Betul kan? Nah, qada itu nanti kita pulangkan, serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala kerana kita tidak tahu. Itu kan? Nah. Okey. Adalah kerana, nah ini poinnya, poin yang ke-10. Adalah kerana mereka mengetahui. Nah, datang juga perkataan mengetahui. Nah, perkataan mengetahui sebelumnya kita aikan dengan apa? Memahami. Nah, jelas sudah ya, tahu tidak memadai. Ramai saja yang tahu. Nah, tapi tidak faham. Nah, justru tidak faham itulah tahu yang mewujudkan penderhakaan, tahu yang mewujudkan maksiat. Ya, berbanding dengan tidak tahu dan tidak faham. Itu perbezaannya. Okey. Adalah kerana mereka mengetahui, memahami bahawa di dalam bala, nah perkataan bala adalah sisi lain kita panggil apa? Ujian kan? Kita panggil ujian. Nah, berdasarkan kepada hidup adalah ujian, hidup di dunia, dunia adalah ujian, hidup di dunia adalah ujian. Nah, jadi yang namanya bala pun ujian, yang nama ujian pun ujian, semua ujian saja. Nah, kita jangan salah paham di situ nantinya. Cumanya ada perbincangan ulama, diklasifikan sebagai bala pada orang-orang yang berdosa, pandosa kata bangkil itu. Nah, dia boleh saja mengklasifikasikan apa yang berlaku kepadanya adalah bala. Nah, tujuannya mendatangkan kesedaran. Ya, nah dia boleh begitu. Aku ditimpa bala misalnya, aku ditimpa musibah misalnya. Ini kerana dosa-dosaku yang lalu. Nah, itu boleh. Ya, nah, tidak menjadi kesalahan. Nah, ketika bangkil ditimpa musibah, bangkil kau kena bala kerana kau begini-begini. Nah, itu salah. Faham kan? Jelas kan? Nah, perbezaannya itu. Untuk diri kita, nah boleh saja kita menerima bahawa itu adalah bala kerana dosa-dosa kita. Apalagi dalam konteks kita memahami ujian, ada ujian yang tujuannya menghukum kita kerana dosa, betul? Nah, begitu. Jelasnya? Nah, tapi untuk orang lain, Nabi menegah kita daripada menyifatkan itu bala. Ya. Nah, berlaku kepada Mizi. Nah, Nabi menegah kita menyifatkan itu bala. Ya, kecuali Mizi sendiri, ini bala kepadaku. Kenapa aku berdosa begitu, begini. Dulu aku mengurat orang itu, aku mengurat orang ini. Aku ini pantang saja. Perempuan semua aku syok saja. Mizi ahlinya itu. Jadi kalau ada di antara kita yang nak belajar tentang macam mana mengurat orang perempuan, kita kena belajar daripada Mizi. Dia alim bab itu. Okey. Adalah kerana mereka mengetahui, memahami bahawa di dalam bala ujian. Nah, jangan tinggalkan perkataan itu, jangan asingkan, nanti kita keliru. Ya. Dalam bala ujian dan qadar, qada, qadar, takdir. Nah, kita lazim saja seiringkan. Itu ada banyak kurniaan Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini kita seolah patah balik kepada ilmu, ya. Ini luar daripada poin sedariri. Ini poinnya adalah ilmu. Ya, poinnya ilmu. Nah, jadi apabila kita menyebut mengetahui memahami, nah berarti apabila kita memahami, ya, dalam ujian itu, dalam ujian yang kita lalui maupun dalam qada, qadar, takdir Allah SWT yang kita lalui,
Ada banyak kurniaan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita memahami itu. Ya. Apa maksud banyak kurniaan? Nah, ada orang memaknakan, ada ulama memaknakan kurniaan itu dengan kelebihan. Nah, ada banyak kelebihan ya pada ujian Allah Subhanahu wa taala. Antaranya apa? Antara kelebihan ujian Allah Subhanahu wa taala itu kita menjadi orang yang sedar diri kan? Nah, itu di antara kelebihannya. Jika tidak ada ujian, nah kita pun tidak sedar diri. Macam Fir'aun juga kan. Fir'aun kerana dia tidak berdepan dengan ujian pada fahamnya. Dia tidak berdepan dengan apa masalah pun. Dia tidak pernah sakit. Ya. Dia tidak pernah susah. Dia tidak pernah itu. Dia tidak pernah ini. Nah, sampai-sampai Nabi Ibrahim mengatakan bahawa Tuhanku, dia mengaku dia Tuhan, Fir'aun itu kan. Inni rabbukumul a'la katanya. Aku ini Tuhanmu yang tinggi. Tuhan kamu yang tinggi katanya. Kepada Nabi Allah Musa AS. Ya. Nah, kemudian Nabi Allah Musa AS, Nabi Allah Musa termasuk juga. Begitu juga dengan Namrud kan sama saja. Nabi Allah Musa AS mengatakan Tuhanku itu dia boleh menghidupkan dan mematikan. Nah, bilang Fir'aun, aku pun boleh menghidupkan dan mematikan. Jadi Allah Subhanahu wa taala menghidup dan mematikan dalam bentuk kejadian begitu kan, dalam bentuk mewujudkan kejadian. Nah, Firaun dia menyalahi, dia pergi ambil 2 orang, diperintahkan didatangkan kepadanya 2 orang, 2 orang lelaki. Nah, yang ini ku matikan katanya, prup ditikam, dibunuhnya, mati. Dan yang ini aku tidak bunuh. Nah, ini ku hidupkan. Nah, jadi dia merasakan bahawa Firaun merasakan bahawa dia juga boleh menghidupkan dan mematikan. Paham tak? Nah, sampai begitu takburnya. Sampai begitu sombongnya. Sampai begitu besar dirinya terhadap Allah SWT. Hanya kerana dia tidak berdepan dengan ujian. Paham tak? Nah, itu. Fahamnya begitu. Faham Firaun itu. Padahal dia sama saja berdepan kan. Allah mengisahkan tentang mendatangkan bala kepada mereka dengan apa? Dengan air sungai yang berdarah. Al-Quran merakamkan itu. Nah, selain air sungai yang berdarah apa lagi? Dhafadi' kata. Allah mendatangkan kata, kebanjiran kata. Kau baca Quran ke Makil? Tidak tahukah tentang itu? Nah, kau bukan baca Quran, kau main telefon. Itulah kau. Daripada itu hari kita cakap-cakap supaya kau serah telefon, kau tidak serah juga telefon kau. Sampai sekarang, langsung kau tidak peduli peraturan serah telefon. Kan mangkil kan? Betul kan? Jadi Walid mau buat macam mana kau berkuasa di sini. Walid pun tidak ada kuasa apa-apa menghalang kau daripada simpan telefon. Daripada 1 kepada 2, daripada 2 kepada 3 biji telefon. Nah, Walid pun tidak ada kuasa apa. Kau yang berkuasa. Walid adalah hamba hina saja di sini. Tukang cacai saja kan. Nah, jadi aku biarkan saja. Nah, lantaran ku biarkan bertahun 3 tahun sudah. Apa pun kau tidak dapat selain daripada game saja. Kan? Kalau kau dapat Quran itu bagus, Pak. Surah ini, ayat ini menyatakan ini. Surah ini, ayat ini, kisah ini. Nah, itu bagus, Pak kan? Nah, 3 tahun kau dapat game saja. Aku yang jahil tentang game, aku mau tanya tentang game. Game apa? Apa gamenya? Kamu orang ahli-ahli game ni. Mak Ki pun ahli game juga. Game apa? Sebut satu. Sebut panggil. Game apa yang kau main tu? Mobile Legend. Itu ketinggalan sudah. Kan? Mobile Legend itu orang main sambil berak saja, kau tahu kah? Sambil berak-berak mau keluar tai itu. Nah, dia menang, Pak. Kau main game apa lagi manggil? Apa-apa yang ada. Menang sudah? Menang. Tidak menang. Kaya sudah? Allah ya Allah. Jadi rugi dia kau kan? Kalau masa itu kau gunakan untuk subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar.
Masya Allah, kau berada di makam-makam wali sudah bangkit. Okay. Fikir bah, aku tidak akan marah kau karena aku takut dengan kau bah. Jadi aku tidak marah kau. Orang yang aku takut adalah kau bah. Aku takut kau makan aku. Okey bah, terus. Ini kerana katanya, ini kerana setiap bala itu ada padanya rahmat. Nah, setiap bala itu, nah, bala kita tukar kepada bala ai ujian kan? Nah, setiap bala ai ujian itu ada padanya rahmat yang diletakkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, timbul pertanyaan, apa rahmatnya pada bala atau ujian yang diletakkan oleh Allah Subhanahu wa taala? Timbul pertanyaan itu kan? Nah, Walid yang tanya kamu orang tidak timbul, Pak. Kamu orang paham saja. Ya kan? Atau kamu orang pun ada mau tanya itu? Siapa yang ada di dalam pikirannya mau tanya soalan itu? Tiada, Pak. Aku tahu. Kan? Janji dengar. Nanti pulang. Kan? Besok malam pula baru jumpa Walid. Gitu kan. Untung-untung Walid tidak tanya. Gitu. Jadi kamu orang sentiasa doa. Jangan Walid tanya, ya Allah. Jangan Walid tanya, ya Allah. Jangan Walid tanya, ya Allah. Nah, itu selalu kamu orang doa. Mau alim macam mana? Orang yang alim itu, orang yang sampai kepada alim itu, dia, ya Allah, aku belajar sudah, aku ingat sudah, aku hafal sudah. Mohon, ya Allah, kasih guruku tanya supaya aku ingat ilmu itu. Nah, itu caranya. Okey, nah, aku tanya tadi sudah ya. Ini kerana setiap bala ujian itu ada padanya rahmat yang diletakkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, pertanyaannya di situ apa? Apa rahmatnya yang diletakkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam bala atau ujian itu? Nah, jadi jawapannya ada sudah pada kamu orang. Yang kamu orang hafal itu. Tujuan ujian itu ada 4. Nah, keempat-empatnya itu adalah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, itu. Keempat-empat tujuan yang kita hafal sudah itu adalah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Nah, ujian itu untuk menghukum kita yang berdosa sebagai pendosa. Ya kan? Nah, mudah-mudahan sabar kita melalui ujian itu, terhapus dosa kita yang lalu. Yang berlori-lori, bertrailer-trailer, berkapal-kapal, bergudang-gudang mungkin. Nah, kan, Jul? Nah, terhapus. Mudah-mudahan dengan izin Allah SWT. Sabar kita. Ya kan? Nah, yang keduanya apa? Rahmat Allah SWT yang kedua. Sekarang kita guna istilah rahmat ya di situ. Nah, tujuan ujian yang kedua juga rahmat Allah SWT di situ apa? Nah, membersihkan kotoran rohaniah kita. Nah, dasarnya bagus rohaniah kita, baguslah jasmaniah kita. Jika buruk, jika kotor rohaniah kita, maka nanti akan kotor jugalah jasmaniah kita. Datang yang namanya ghibah, mengumpat. Datang yang namanya namimah, mengadu domba, fitnah dan sebagainya. Ini semua daripada rohaniah yang kotor. Paham tak? Nah, siapapun kita, apapun kita, bagaimanapun keadaan kita, kalau itulah sifat yang ada pada kita, itu gambaran yang menunjukkan rohaniah kita kotor. Sama ada kotor itu sampai ke peringkat syirik. Nah, itu bahaya, na'udzubillah min dzalik. Atau kotor itu sampai ke peringkat nifaq. Nah, itu juga bahaya, Pak. Ya? Atau kotor itu sekadar peringkat fasik. Tetap juga bahayanya jika tidak diobati. Ya, jika tidak dirawat, diobati, nah nanti membawa kepada kerosakan juga. Betul kan? Nah, datang ujian Allah Subhanahu wa taala, ternyata dalamnya ada rahmat. Untuk apa? Untuk membersihkan kotoran rohaniah kita itu. Nah, kau mau bersihkan dengan apa, Makil? Pakai sabun, ya, pakai apa pun tidak akan bersih, Pak. Melainkan pertolongan Allah Subhanahu wa taala yang kita sebutkan tadi melalui ujian. Nah, kita berdepan dengan ujian itu, kita sabar, nah Allah bersihkan. Ya kan?
Nah, yang Maha Pengampun itu Allah. Tidak ada yang Maha Pengampun melainkan Allah. Ya, yang Maha Penerima taubat itu Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada yang boleh menerima taubat melainkan Allah. Nah, justru segala-galanya pada Allah Subhanahu wa taala. Jelas ya? Nah. Terus kita. Nah, rahmat Allah Subhanahu wa taala yang ketiga ada di dalam bala, ada di dalam ujian. Apa? Sofia. Nah, menaikkan taraf. Nah, jadi rahmat di sana apa? Allah akan menaikkan taraf kita. Jika kita sabar, menerima, melalui ya tanpa rosak hubungan kita dengan Allah SWT, nah Allah akan menaikkan taraf kita. Taraf sisi lain kita sebutkan sebagai maqam, betul kan? Nah, Allah menaikkan maqam kita. Ya, setiap satu maqam ada kemuliaannya tersendiri. Belajar sudah semua orang, ya. Satu maqam pertama paling rendah adalah himmah. Nah, ketika kita berada di dalam himmah, himmah itulah penjagaan kepada diri kita. Ya. Himmah itu adalah penjagaan kepada diri kita. Allah melimpahkan kepada kita, mengurniakan kepada kita himmah. Nah, himmah itulah bentuk pemeliharaan, bentuk penjagaan terhadap diri kita. Ya. Naik lagi kita dipanggil izzah. Ya kan? Nah, izzah itulah bentuk penjagaan pemeliharaan diri kita. Naik lagi sampai kepada karamah. Nah, wali sudah. Kan? Tengok-tengok Mizi berjalan di atas kabel elektrik. Masya Allah. Nah, kalau Walid nampak begitu, Walid lastik dia apa? Kau turun Mizi, kau turun. Kan? Itu contoh saja. Nah, paling kurang kita faham sudah. Rahmat Allah SWT yang terkandung di dalam bala, di dalam ujian itu antara lain adalah untuk mengangkat taraf ataupun darjat ataupun maqam kita, menaikkan taraf kita di sisinya. Perbincangan itu panjang lagi ya, bukan mati di situ saja ya. Nah, taraf yang naik itu apa? Nanti dijawab kerohanian, rohaniah kita. Nah, begitu kan? Mungkin jasmaniah kita sama saja, makan nasi sama saja kan? Kamu orang makan ayam goreng begitu begini, aku makan ikan masin saja. Nah, berarti sama saja, Pak. Kan? Tidak sama juga Pak taraf pun kan? Taraf kamu orang lagi tinggi, aku yang rendah. Okey, tidak apa-apa. Di dunia saja. Nah, kemudian taraf rohaniah kita diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Nah, lain-lain sama saja, tapi rohaniah, nah, rohaniah itulah terkait dengan inna akramakum indallahi atqakum. Ya, sesungguhnya yang mulia di antara kamu di sisi Allah ialah siapa yang lebih takwanya. Para ulama menafsirkan takwa itu lebih kepada rohaniah. Siapa yang lebih tinggi rohaniahnya. Nah, itu. Paham tak? Nah, lain-lain sama saja, Pak. Bukan berbeza. Nah, kalau orang lain makan ayam, kita bukan makan kayu. Kita bukan makan besi. Sama saja. Orang makan ayam, kita makan ayam. Orang makan nasi, kita makan sama saja kan. Yang berbezanya apa? Rohaniah kita. Paham ya? Okey. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat 216. Nah, Allah berfirman. Surah Baqarah ayat 216. Apa bunyinya? Wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Nah, ayat yang bunyi begitu. Jadi rentetan ayat itu ada 3. Nanti buka Quran tengok. Jangan tinggal kitab saja. Nah, di kitab ayat itu saja yang kau tahu. Rajin tengok Al-Quran. Tengok makna. Tadabbur sendiri dulu. Wa asa an takrahu syai'a wa huwa khairul lakum. Dan boleh jadi kamu benci akan sesuatu, ya, sedang ia lebih baik bagimu. Nah, ini boleh jadi berarti keadaan kita yang tidak tahu. Ya kan? Keadaan kita yang tidak tahu. Kenapa kita tidak tahu? Nah, karena kita tidak dapat merasakan. Di situ lah. Ya. Kenapa kita tidak dapat merasakan? Karena kita tidak memahami. Orang yang memahami, maka dia datang dengan merasakan. Betul? Itu rentetannya. Fahaman datang dari
perasaan. Betul. Perasaan datang dari hati. Nah, orang yang memahami justru dia merasakan. Apabila dia tidak merasakan, berarti dia tidak memahami. Paham enggak? Nah, begitu. Orang yang tahu masin karena dia merasakan masin, betul. Bilang, "Mangkil air ini masin." Nah, mangkil nanti tertanya-tanya, betulkah? Cuma air ini boleh masin? Ada orang taruh garam kah? Begitu begini persoalannya. Nah, dia pun perlahan-lahan ambil air ini, buka pelan-pelan, begitu dia buka, pelan-pelan dia tes. Betul lah bilangnya masin. Nah, begitu kan? Nah, maksudnya apa? Maksudnya apa? Dia rasa dulu kan? Dia merasakan. Betul? Nah, dia memahami, Pak. Nah, ketika Walid kasih tahu air ini masin, dia memahami. Nah, dia pun bilang masin juga. Dikasih pada Sofia yang tidak paham, gedeguk, habis satu botol. Tidak ada masin, Pak Walid. Biasa saja. Nah, karena dia tidak paham. Betul kan? Nah, kalau orang paham, dilihat di sini sodiumnya berapa ya? Tahu sudah dia. Nampak gak bezanya? Paham ke Sofia? Paham ke Murang? Okey. Jadi katanya, dan boleh jadi kamu benci akan sesuatu yang kita benci, sangat benci. Sedang ia lebih baik bagimu, padahal hal itu sangat baik bagimu. Sangat baik. Kenapa baik? Karena dia akan membawamu dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Walid ikut tafsiran ayat ini. Siapa ya? Meninggal dah. Tunggu Haji Hasim Salah. Tunggu Haji Hasim Salah. Kan? Nah, ketika dia menafsirkan ayat ini, dia membincangkan tentang poligami. Walid tengok saja takut orang perempuan baling kerusi, tahu tak? Nah, tapi dia berbincang ayat ini dan dia menjadikan poligami itu sebagai satu poin dalam perbincangan. Nah, kamu orang benci, kamu orang tidak suka, tapi Allah Subhanahu wa taala Maha tahu, bah, di sana ada kebaikan yang banyak. Dia pun menafsirkan satu. Ya. Betul, bah. Perempuan jika tidak dipoligamikan, dia mungkin tidak sedar diri, tahukah? Dia rasakan suami itu milik dia punya saja. Itu jam kau lihat orang lain, coba kau tengok perempuan itu. Nah, dia rasakan kau dia punya. Paham tak? Kau senyum saja pada makcik janda itu, janda sudah. Kau senyum. Kenapa kau senyum janda itu? Dia marah. Kenapa? Karena dia merasakan kau dia punya. Berarti dia tidak sadar diri kan? Tetapi ketika dia merasakan yang kau Allah yang punya. Apa masalahnya lagi? Paham tak? Sama saja kita merasakan dia, istri kita pun Allah yang punya. Apa masalahnya lagi? Hari ini dia mungkin istri kita apa? 10 tahun, 2 tahun, 3 tahun kemudian mungkin dia jadi istri orang lain. Nah, kau mau buat apa? Gila talak. Bodoh apa kau gila talak? Paham tak? Jadi aku tidak sampai berbincang tentang itu dengan kamu orang. Nanti kamu orang baling itu meja-meja itu pada aku pula. Nah, cukup ku cerita saja di sini. Yang sesuatu yang kau tidak suka itu banyak kebaikannya. Ya, pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, sebab itu ayat ini datang, wa asa an takruhu syai'a wa huwa khairul lakum. Dan boleh jadi kamu benci akan sesuatu. Kenapa benci? Bertentangan dengan nafsu, dengan itu, dengan ini. Kau pun benci, saya tidak suka. Nah, sedang ia lebih baik bagimu. Sedangkan hal itu lebih membawa kebaikan. Nah, contoh. Okey. Surah Baqarah ayat 216. Tengok ya, perhatikan nanti. Nah, kemudian kata musannif, malahan orang yang ditimpa bala ai ujian itu hilang keinginan syahwat. Nah, salah satu rahmat di dalam ujian, di dalam bala ai ujian itu adalah hilang air rendah. Hilang air rendah. Keinginan syahwat. Ya, keinginan syahwat dan nafsunya. Hilang air rendah keinginan syahwat dan nafsunya. Apa maksudnya itu? Nah, hilang dorongan kepada hal-hal yang terkait dengan hawa nafsu.
Ha. Hilang dorongan. Macam Walid itu hari tahu kah? Aku rasa mau menikah dengan Jerman. Aku cakap semua orang tahu kan? Nah, hilang sudah. Sekarang hilang sudah. Tidak mau menikah. Tidak mau. Kenapa? Aku merasakan perempuan menyemak kepala saja. Nah, aku merasakan begitu, Bang. Tahu kan? Nah, hilang daripada aku. Berarti ini yang dimaksudkan tadi. Hilang keinginan, hilang air rendah. Aku sebut tadi kan? Hilang keinginan. Nah, kalau hilang terus itu bagus. Tapi sekurang-kurangnya rendah. Itu kan? Keinginan syahwat. Nah, syahwat apa itu? Mau bilang apa itu? Syahwat kan? Hilang sudah. Jadi, orang tidak perlu bimbang baku menikah dengan Jerman. Kalaupun ku buat pasport minggu depan, nah itu bukan untuk ke Jerman. Lain pula, Pak. Ha? Ada juga rencana buat pasport minggu depan. Jadi, ku telefon sudah kawan-kawan immigration, bilang mau ke mana? Kalau mau ke Mekah, umrah, mau ke Mekah saja tidak perlu potong janggut, bilang. Kalau mau ke Amerika, ke Europe, nah dia orang bilang janggut jangan panjang sangat. Nah, itu diberitahu oleh immigration. Jadi boleh fikir aku mau ke mana ni. Okey. Okey, faham kah? Sikit-sikit ya, okey. Orang yang ditimpa bala ai ujian itu hilang air rendah keinginan syahwat dan nafsunya. Hilang sudah dari kepala aku makin. Nah, aku pun tidak cakap lagi mau menikah dengan Jerman kan. Punya hari sudah aku tidak cakap. Habis sudah. Apa yang aku rasakan? Aku rasa semak. Tahu tak? Nanti tambah semak, tambah semak, tambah semak. Nah, susah kan? Okey. Lantaran katanya, lantaran terasa hina. Kenapa syahwat itu menjadi rendah atau hilang, nafsu menjadi rendah atau hilang? Lantaran terasa hina. Kerana merasakan, apa ya, merasakan dorongan syahwat dengan nafsu itu adalah bahagian daripada kehinaan diri kita. Faham tak? Akan menghina kita. Sekurang-kurangnya akan menjauhkan kita daripada Allah. Itu berarti merasa kehinaan. Faham tak? Nah, begitu. Ya, wajar bagi kita ada rasa begitu kan. Rasa mau make up tebal-tebal. Astaghfirullahaladzim. Nanti orang pandang, tapi Allah tidak pandang. Nah, sekurang-kurangnya begitu kan, Faz kan? Nah, rasa mau taruh biru-biru di macam lotong itu kan. Astaghfirullahaladzim. Mungkin Mizi pandang, mungkin rantau pandang, mungkin orang lain pandang, tapi Allah SWT tidak pandang. Malaikatnya pun tidak pandang kita, mengutuk-ngutuk kita saja. Nah, itu apa? Nah, itulah yang dimaksudkan dengan terasa hina. Sisi lain disebut hina diri. Faham tak? Nah, itu sebenarnya sesuatu yang menyebabkan kita apa ya? Kita boleh tundukkan syahwat kita, tundukkan hawa nafsu kita. Orang yang hina itu mendapat pertolongan Allah SWT. Adapun apabila kita menghina diri kita atau rasa terhina diri kita dengan Allah Subhanahu wa taala, nah orang itulah yang akan mendapat pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Orang itulah yang akan mendapat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ya? Sebab itu ada pandangan ulama mengatakan rahmat Allah SWT turun ketika engkau sedar diri dan engkau mengakui kesalahanmu dan engkau meminta ampun kepada Allah SWT. Ketika itulah turun rahmat. Ya. Jadi sebab itu para ulama mengajar kita ketika kita berdoa, tadarru'an wa khufyah, berdoalah dalam keadaan yang kita sedar diri kita merendah diri. Tadarru'an berarti merendah diri. Wa khufyah berarti takut kepada Allah SWT. Berdoa dalam keadaan begitu. Bukan berdoa, ya Allah, Allahumma antas salam, Allahumma rabbana atina dalam 3 jam wa fil akhirati hasanah. Dalam 2 talam lagi belum cukup. Bukan begitu, Pak. Berdoa dalam keadaan tadarru'an wa khufyah. Faham tak? Ya. Nah, kurang-kurang terkait dengan hal yang kita bincangkan. Nah, begitu, bah. Berdoa dalam keadaan kita rasa hina diri, ya. Hakikatnya itulah sedar diri, ya. Hakikatnya itulah sedar diri antara kita sebagai hamba dengan Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan. Dan Allah Maha tahu, bah. Salah di mana kita, silap di mana kita, buruk di mana kita, dosa di mana kita. Nah, semuanya Allah Subhanahu wa taala Maha tahu.
Okey. Jadi katanya orang yang hina ai diri itu. Dhabit di situ. Perkataan hina diri kita akan jumpa banyak di dalam Mukasyafatul Qulub. Orang yang hina ai diri itu mendapat pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Semakin kita menghina diri kita di sisi Allah, bukan di sisi orang ya, di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, di situ semakin kita mendapat pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Semakin mendapat kurniaan Allah Subhanahu wa taala yang kita bincangkan di atas tadi. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Ali Imran ayat 1 2 3. Nah, ini gambaran pertolongan Allah Subhanahu wa taala ya. Walaqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum azillah, ayat selepasnya. Nah, di sini dia datangkan .com.my saja. Ya. Walaqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum azillah. Perkataan azillah dengan makna hina. Azillah, azillah, azillatin ataupun azillatun ya. Nah, itu. Nah, jadi kalau dirujukkan kepada Al-Quran, nah, perkataan azillah ada di ujung selepas wa antum. Nah, maksudnya apa? Sesungguhnya Allah telah menolong. Sesungguhnya Allah telah menolong, ai mendatangkan pertolongan. Ya. Sesungguhnya Allah telah menolong, ai mendatangkan pertolongan ketika di Badar. Ketika yakni peperangan Badar. Sedangkan kamu wa antum azillah, sedangkan kamu yakni pada ketika itu orang-orang yang lemah hina. Perkataan azillah itu adalah lemah lagi hina. Ya. Lemah, kenapa lemah? Nah, umat Islam dalam perang Badar ada 313 orang saja, ya. Berdepan dengan musuh yang 1000. Bukan 1000, bahkan lengkap dengan senjata perang dan sebagainya. Nah, ketika itu ada perasaan di hati kaum mukminin, ya, orang-orang Islam, rasa lemah, rasa tidak berupaya, kemudian rasa hari ini kita hancurlah, ya, hari ini kita matilah. Nah, mereka menyerah diri bulat-bulat kepada Allah SWT. Nah, ketika itulah Allah mendatangkan pertolongannya. Ya, baca dalam Quran Wakil ya, Allah mendatangkan tentera-tentera gaib yang tidak dilihat, tidak nampak dengan mata kasar, tetapi musuh-musuh nampak, ya, berupa barisan-barisan tentera yang besar, berkuda putih pakaian mereka, ya, memukul, ya, barisan-barisan musuh sampai hancur. Kau baca Quran kau makin? Nah, tidak, kau main game. Nah, itulah sebabnya kalau kau baca Quran makna-maknanya itu, kau akan jumpa dalam Quran cerita semuanya itu. Nah, masa kau 2 tahun, 3 tahun habis dengan tengok game saja. Rugi kan? Nah, macam ini dia tengok Quran saja. Selain tengok vape, dia tengok Quran sambil-sambil isap vape lah. Okey. Jadi kesimpulannya, ya, berdasarkan kepada teks ayat surah Al-Imran ayat 1 2 3, Allah mendatangkan pertolongannya kepada hamba-hambanya yang terasa hina dirinya, ya, dengan Allah Subhanahu wa taala. Bukan terasa hina kerana dihina, bukan, ya, tapi merasa hina dengan dosa-dosa kita yang lalu, yang tidak sewajarnya, yang tidak sepatutnya kita lakukan, ya, terhadap diri kita dan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu yang menyebabkan kita merasa hina. Nah, siapa yang merasa hina? Sebagian ulama mengatakan rasa hina itu tersabit dengan taubat. Ya. Rasa hina diri itu termasuk di dalam taubat. Sebagian ulama mengatakan begitu. Nah, kita cuma mengumumkan saja, rasa hina diri itu adalah bagian daripada sedar diri. Ya. Nah, ketika kita bertaubat dengan sedar diri, Allah akan mendatangkan pertolongannya. Berarti taubat kita itu akan memberi manfaat kepada kita, ya, dengan izin limpah dan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Nah, sampai di situ mudah-mudahan kita mendapat pelajaran, ya, yang baik daripada kitab kita. Nah, Walid simpulkan sekali lagi, ada dalam dhabit kamu orang pastikannya 9 perkara yang didatangkan oleh Imam Ibn Athaillah Iskandari rahimahullah ta'ala terkait dengan kenapa, mengapa, ataupun sebab yang menjadikan kita dapat menerima dan melalui qada, qadar, takdir Allah Subhanahu wa ta'ala yang beragam,
ya, yang beragam dan sampai tidak merosakkan hubungan kita dengan Allah SWT adalah dengan ilmu. Nah, jadi kesimpulannya di bawah kitab muka surat 8 itu kan. Muka surat berapa kitab? Muka surat 8 itu, nah, itu simpulkan. Buat kesimpulan itu. Perkataan itu menjadi kesimpulan. Nah, jadi dari segi struktur paham sudah kita, ya, yang selama ini kita belajar pada dasar, kita belajar dalam asasul usul yang menjadi dasar dalam pengajian kita. Nah, 1 ilmu, 2 sedar diri, ya, 3, nah ini ketiga ini implikasi sudah Allah terima diri, dan yang keempat sempurna hubungan dengan Allah. Jadi kita bahagikan kepada 2, ya, 2 bahagian. Nah, jadi kesimpulannya kita berada di sini, ya, memahamkan kita tentang ini. Oke, seluruh perkara yang kita bincangkan dari awal sampai memahamkan kita tentang ini, dan sekaligus menjadi apa ya? Menjadi kefahaman betapa pentingnya ilmu, ya, betapa pentingnya ilmu. Ya, syukur pada Allah SWT, secara tidak langsung Mukasyafatul Qulub juga kita sedang berbincang tentang ilmu, betul? Ya, bagi menyempurnakan perbincangan kita terkait dengan syukur, nah kita sedang berbincang tentang ilmu, ya, paham kan? Nah, di sini juga kita sampai bahwa ilmu itulah nanti, ya, menyebabkan kita dapat menerima dan melalui qada, qadar, takdir Allah SWT yang beragam, ya. Nah, nanti ilmu ini akan membawa kita sampai kepada sedar diri, ya, walaupun langsung tidak langsung kita menyentuh sudah di sana. Nah, kemudian kata musannif, wallahu a'lam. Nah, itu kaedah kajian kitab, ya, mesti ada kesimpulan. Pada tiap-tiap fasal ada kesimpulan. Okey. Ada pertanyaan kah? Terus. Tak payah panggil. Tak payah panggil Walid. Tak payah. Tanya terus ya. Perkataannya pertolongan, okey. Nusrah itu cakap Arab. Nusrah itu bahasa Arab. Cuma orang Melayu ni selalunya dia boleh bahasa Arab sepatah dua, dia nak cakap Arab. Itu pangai orang Melayu. Kan? Dia boleh sepatah dua, dia kira nak guna istilah tu lah. Ente. Kadang-kadang kita dengar boleh geram. Pergi umrah, balik-balik umrah, cakap bunyi ente. Arab pun tak panggil ente. Kan? Ini orang Melayu punya pangai. Jadi janganlah Melayu sangat. Melayu memang Melayu lah. Pangai tu jangan. Jadi kita ambil, kita orang Melayu, kita guna istilah dia, pertolongan. Itu translation daripada nusrah. Perkataan nusrah, nusriyah. Nah, itu maknanya pertolongan sama aja. Cuma ketika kita berkomunikasi, kita guna istilah itu, istilah Arab atau istilah Melayu. Itu je lah. Kan? Jadi sama tak sama? Sama lah. Kan? Itu ya. Jangan jadi macam dia kata Azad ni. Pergi Mekah umrah 12 hari je pun. 12 hari, 10 hari, 12 hari itu ya umrah. Balik-balik. Ente bila nak pergi? Ente. Jadi kadang-kadang kita pun nak tergelak juga. Clear lah? Okey. Yes. Isu Allah melayan hamba ni daripada kalau kita bercakap tentang setiap individu, daripada alam rahim tu Allah melayan siap dah. Kan? Allah melayan kita, melayan hamba ni siap dah. Alam rahim.
Bila sebut alam rahim ni daripada setitik mani kepada setitik darah kepada itu yang Allah Ta'ala sebut dalam Quran, itu semua bentuk layanan Allah SWT lah. Kemudian bila keluar mai ke dunia ini sampai satu peringkat, layanan itu akan berubah kepada apa. Bentuknya begitu. Ada yang mengatakan bahawa di alam roh dan di alam rahim Allah melayan kita dengan latif. Ya. Jadi bila kita keluar mai ke alam syahadah ini, dia tertakluk kepada kita. Kalau kita tetap bersifat seperti mana di alam roh dan di alam rahim, maka Allah melayan kita dengan latif. Tapi kita lah pula lepas tu berubah. Kan? Jadi hantu lah, jadi macam-macam. Nah, selepas jadi macam-macam tu, kod di ujungnya ada kesedaran. Nah, kita pun membina makam kita dan sebagainya. Nah, mungkin kita sampai kepada Allah melayan kita secara latif, dan mungkin kita terhenti setakat Rahman tu saja dan sebagainya. Clear lah? Okey. Baik. Habis, ada lagi? Tak ada. Okey, dengar ya. Bagi nama kepada Walid, cadangan masing-masing berarti kamu orang ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tolong bagi kepada Walid, berarti Walid kena menerima 11 kertas cadangan. Ya. Dalam kertas cadangan itu meletakkan nama dan boleh juga meletakkan nama sendiri dan boleh juga meletakkan nama orang lain di kalangan 11 kamu orang ya. Untuk siapa yang akan menjadi kepala mutala'ah kepada kitab-kitab yang telah khatam. Ya, berarti ada yang perlu menjadi kepala mutala'ah kepada kitab-kitab yang telah khatam. Dan kepala mutala'ah ini akan melakukan tugasnya pada setiap lepas solat. Lepas solat subuh, lepas solat, kalau Walid tidak mengajar, nah dialah yang akan memikul. Dialah yang akan bertanggungjawab untuk membaca semula kitab-kitab yang telah khatam. Ya, dengar ya. Lepas subuh, lepas zuhur, lepas asar. Nah, 3 waktu ini. Lepas asar mungkin kita skip kerana kami ada tugas jaga kambing lah, bawa beho lah dan sebagainya. Nah, lepas subuh dengan lepas zuhur, mesti kita ambil masa sekurang-kurangnya 45 minit. Ya. Nah, begitu. Kecuali hari-hari yang kita ada kelas lain, pengajian lain, nah itu tidak apa. Jadi sila ya, sila. Bagi cadang ya, pakai satu kertas A4 kah, saya mencadangkan nama sekian. Alasan saya begini. Nah, syarat mesti ada alasannya. Ya. Dan tidak ada bias di situ. Tidak ada bias. Bias artinya sebab aku punya girlfriend, aku cadangkan. Jangan. Semuanya lillahi ta'ala. Tahu tak? Siapa yang mencadangkan diri sendiri, nah itu lebih bagus pada pandangan Walid. Sekalipun dia cadang dirinya sendiri. Ya. Kenapa? Karena dia bersikap mau ke depan. Karena dia sikap mau meneroka. Nah itu lebih bagus. Pada Walid begitu dalam belajar. Okey. Nah, lain-lain tiada sudah. Bismillahirrahmanirrahim. So pagi kuliah subuh ya, mengaji pagi. Patutnya pagi tadi kelas. Nah, Walid tidak maklum pada kamu orang. Nah, masa berjalan begitu saja. Walid sempat zikir, Pak. Kau zikirkah pagi tadi, Mak? Itulah ruginya kau. Kamu suka benda yang rugi, bangkil ya. Kau bila kau mula fikir tentang kerugian yang telah lalu, bila kau mula fikir? Tidak mau fikir lagi. Dekat-dekat mati nanti mau fikir. Bagaimana pendapat kau? Aku tanya pandangan kau saja. Berusaha. Nah, kau pun dekat mau mati sudah, kau bilang berusaha. Jangan mangkil. Kau tidak punya masa yang banyak. Walid sendiri pun tidak punya masa yang banyak, tahukah? Nah, kita tidak mempunyai masa yang banyak. Justru ambillah kesempatan, manfaat yang ada. Jangan kita buang masa bangkil. Nanti kita bangun depan Allah SWT, kita kosong saja. Malu kita. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin. Sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin.
واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم اهدنا الصراطك المستقيم صراط الذين أنعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. أقم الصلاة.